Redditus est nobis Caesar cum Caesare nūper, quōs mihi mīsistī, maxime Cottā, deōs. Utque tuum mūnus numerum quem dēbet habēre, est ibi Caesaribus Līvia iūncta suīs. Argentum fēlīx omnīque beātius aurō, quod fuerit pretium, cum rude nūmen habet. Nōn mihi dīvitiās tandō maiōra dedissēs caelitibus missīs nostra sub ōra tribus. Est aliquid spectāre deōs et adesse putāre, et quasi cum vērō nūmine posse loquī. Quantum ā tē rediī, nec mē tenet ultima tellūs, utque prius mediās hospes in urbe moror. Caesareōs videō vultūs, velut ante vidēbam, vix huius vōtī spēs fuit ūlla mihi. Utque salūtābam nūmen caeleste salūtō. Quod reducī tribuās, nīl, putō, maius habēs. Quid nostrīs oculīs nisi sōla Palātia dēsunt? Quī locus ablātō Caesare vīlis erit? Hunc ego cum spectem videor mihi cernere Rōmam, nam patriae faciem sustinet ille suae. Fallor an īrātī mihi sunt in imāgine vultūs, torvaque nesciō quid fōrma minantis habet. Parce virum immēnsō maior virtūtibus orbe, iustaque vindictae supprime frēna tuae. Parce, precor, saeclī decus indēlēbile nostrī, terrārum dominum quem suā cūra facit. Per patriae nōmen, quae tē tibi cārior ipsō est, per numquam surdōs in tua vōta deōs, perque torī sociam, quae pār tibi sōla reperta est, et cui maiestās nōn onerōsa tua est, perque tibi similem virtūtis imāgine nātum, mōribus adgnōscī quī tuus esse potest, perque tuōs vel avō dignōs vel patre nepōtēs, quī veniunt magnō per tua iussa gradū. Parte levā minimā nostrās et contrahe poenās, dāque procul Scythicō quī sit ab hoste locum. Et tua sī fās est, ā Caesare proximē Caesar, nūmina sint precibus nōn inimīca meīs. Sīc fera quam prīmum pavidō Germānia vultū ante triumphantī serva ferātur equōs, sīc pater in pileōs Cūmaeōs, māter in annōs vīvantem et possīs fīlius esse diū. Tū quoque conveniēns ingentī nūpta marītō Accipe nōn dūrā supplicis aure precēs. Sīc tibi versum hospes, sīc sint cum prōle nepōtēs. Cumque bonīs nuribus, quodpe perīre nurūs. Sī quem dīra tibi rapuit Germānia Drūsum, pars fuerit partū sōla cadūca tuī. Sīc tibi mātūrī frāternī fūneris ultor purpureus niveīs fīlius īnstet equīs. Adnuit tō timidīs mītissima nūmina vōtīs, praesentīs aliquid prōsit habēre deōs. Caesaris adventū tūta gladiātor harēna exit et auxilium nōn leve vultus habet. Nōs quoque vestra iuvat, quodque allicet hōra vidēmus, intrāta est sub ōrīs quod domus ūna tribus. Fēlīcēs illī, quī nōn simulācra sint ipsōs quīque deum cōram corpora vēra vident. Quod quoniam nōbīs invīdit inūtile fātum, quōs dedit ars vultūs effigiemque cholō. Sīc hominēs nōvēre deōs, quōs arduus aether occulit et colitur prō Iove fōrma Iovis. Dēnique quae mēcum steterit sine fīne cavēte, nē sit in invīsō vestra figūra locō. Nam caput ē nostrā citius cervīce recēdet, et patiar fossīs lūmen abīre genīs. Quam caream raptīs, ō pūblica nūmina, vōbīs, vōs eritis nostrae portus et āra fugae. Vōs ego complectar Geticī sī cingar ab armīs, utque meās aquilās, ut mea signa sequar, aut ego mē fallō nimiāque cupīdine lūdor, aut spēs exiliī commodiōris adest. Nam minus et minus est faciēs in imāgine trīstis, vīsaque sunt dictīs adnuere ōra meīs. Vēra precor fīant timidae praesāgia mentis, iūstaque quamvīs est sit minor īra deī. Hoc tibi, Rūfe, brevī properātum tempore mittit Nāsō, parum Faustae conditor artis opus. Ut quamquam longē tōtō sumus orbe remōtī, scīre tamen possīs nōs meminisse tuī. Nōminis ante meī venient oblīvia nōbīs, pectore quam pietās sit tua pulsa meō. Et prius hanc animam vacuās reddēmus in aurās, quam fīat meritī grātia vāna tuī. Grande vocō lacrimās meritum quibus ōra rigābās, cum mea concrētō siccā dolōre forent. Grande vocō meritum maestae sōlācia mentis, cum pariter nōbīs illa tibīque darēs. Ponte quidem persequa mea est laudabilis uxor, at monitu melior fit tamen illa tuo. Namque quod Hermionae Castor fuit Hector Iulii, hoc ego tela, Hector, coniugis esse meae. Quae ne dissimilis tibi sit probitate laborat, seque tui vita sanguinis esse probat. Ergo quod fuerat stimulis factura sine ullis, plenius auctorem te quoque nancta facit. Acer et ad palmae persequor surus honores, si tamen horderis, fortius ibiit equus. Adde quod absentis cura mandata fideli perficis et nullum ferre gravaris onus. O referant grates, quoniam non possumus ipsi, di tibi qui referent, si pia facta vident. Sufficiatque diu corpus quoque moribus istis, maxima fundani gloria, Rufe, soli.